Welcome to today Fresh Manna. Know the source, Judges 18. That time, Israel people no get king, and Dan tribe dey find where dem go stay because dem never fit pack go the land when dem divide give them, when dem divide land give all the tribes of Israel. So Dan people choose five strong warriors from Zorah and Eshtaol town so that dem go go find land where dem go stay. When these men reach Ephraim hill country, dem come go stay for Micah house till next day. As dem dey Micah house, dem come notice say the Levite for there, so dem come ask am, "Na who bring you come here? Na wetin you dey do for here? And wetin make you dey here?" He answer them, "I get agreement with Micah to be him personal priest and he dey pay me." Then dem come tell am, "Ask God for us whether our journey go go ahead." The priest come tell them, "Make una go in peace, because God dey with una for una journey." So the five men come go Laish town, come go see say the people for there dey live well for their life, and dem no be like the Sidon people. Then dem come dey peaceful and safe. The people get money well well because say their land dey produce better food. Then dem come stay for there from Sidon people, and dem no dey fight with anybody. When the men come come back to Zorah and Eshtaol, their people come ask them, "Wetin una find?" Dem answer, "Make una come quick quick o, make we attack them. We don see the land and e dey very good. Wetin una dey wait for? Make we no waste time. Make we go take am. When we reach there, una go see say the people dem dey easy life. The land big well well, and e get everything wey person want. God don give am to us." So 600 men from the Dan tribe wey ready for war come comot go Zorah and Eshtaol. Dem camp for Kiriath Jearim, west of Judah, and na this make dem dey call am place Dan till today. Then from there, dem come pass go Micah house for Ephraim hill country again. Now the five men wey go spy Laish town come come tell the other people say, "This house wey una dey see so, e get holy garment and some other juju wey dem carve, dem dey there too. Wetin una want make we do?" So dem come enter Micah house where the young priest dey stay, come greet am well well. As the 600 men from Dan tribe wey ready to fight war stand for the gate to enter the compound. The five men wey go spy come enter the shrine, carry the image wey dem carve, the ephod and im juju dem, while the priest come stand for the gate with the other 600 men. When the priest see say these men dem carry im holy things dem dey comot from the shrine, he come ask them, "Wetin una dey do so?" Dem answer am, "Quiet o, and make you follow us come be our papa and priest. E no good to make you be priest for Israel tribe and family than to be for one man?" So the priest happy come follow them, and he come carry all the holy things. Dem come dey go with their children, animals, and all wetin dem carry. When Dan people come go far from Micah house, Micah come call am im neighbors dem, come make dem follow am, come pursue Dan people. Dem pursue dem, come catch the people. Then Dan people come turn around, come ask Micah, "Wetin happen? Why you call us? And this men wey dey pursue us so, na wetin be this?" Micah answer them, "Wetin una mean by wetin happen? Una don take all the gods wey I make and my priests dey go. Wetin remain for me now?" Then Dan men come ask am, "Mind wetin you talk o, unless you want make all these men attack you, come kill you and your family." Then Dan people come waka dey go. When Micah see say the people too many for am to attack, he come leave them, come go back to him house. After Dan people don take Micah holy things and the priest, dem come reach Laish town, where the people dey quiet well well. Dem attack them with sword, come burn the town reach ground. Nobody dey save them because dem dey far from Sidon people and dem no get any business with other people. Then Dan tribe come build the place, come dey stay there. And this thing happen for the valley near Beth Rehob. Dem change the town name from Laish to Dan because of their great grandpapa wey be Jacob pikin. Dem come arrange the juju, come make am Jonathan wey be Gershom pikin, make him be priest. That's Gershom, Moses pikin. So that that family come be priest until dem come Babylon. So Micah juju dey there as long as God tabernacle dey for Shiloh. Wetin be the source of your belief? You sabi am? Sometimes we dey find God all over, but not to find am for the correct way. We no dey follow 1 John 4:1-2, wey talk say make we test every spirit or prophecy wey dey talk. Plenty times, our mistake na say we no dey follow spirit of God. Sometimes na laziness or ignorance make we dey miss God blessing for us and God best for us, and dey come plan things outside God will and word. Dan people no fit take the land wey God give them because dem dey lazy and dem dey fear for verse 34. So dem come just waka here and there, dey look for where dem go settle. Plenty Christians dey today too wey get vagabond spirit. Dem no get home church because of say dem get one kind of excuse or another. E worse when Dan people come find vagabond Levites too, wey go follow dem, wey no know God, come be their priest. We get to dey careful not to accept any prophecy or word from any man of God, especially if the man of God no dey for the correct place. This priest na one wey dey serve only one man for money, and e no dey serve temple, e no dey the temple dey serve. He steal from him mama for Judges 17 verse 2, come still get metal idol wey him dey worship. The priest dey for one right place by chance when Dan people go find am, but no be for God place. Enemy go always put fake things for our way to stop us from the plan wey God get for us. Make we dey test all spirits and test all words wey we dey know, make we know the source. If word no agree with God word or scripture, no be God word be that, and you get to question am or throw am. The story of the old prophet and the man of God for 1 King 13 na another example of knowing the source. Man of God get direct order from God, but old prophet talk say na angel tell am something different, and he come take am take deceive am. Which one pass? Which one better pass, God or angel? True wisdom and discernment dey come from God word. If we sabi Bible well well and dey apply am, we go sabi judge all over things, as we see for Acts 17:11 and Hebrew 4:12. Dan people choose to ask help from wayo god, something wey God no like. Dem dey come make matters worse when dem carry wayo priest come join body, come bow down to the idol wey all of them dey serve. When we no find answer from God, as we want quick solution, we fit accept any word wey sound good or spiritual. The priest talk say, "Go in peace, your journey get head, God don approve am." But na when he check with the Lord, when he hear God talk. This na the kind of answer wey people want to hear even today. Many of us dey want to hear am too. We must know the source. Why God go change him own land promise wey him give them for Joshua 19:14 to 48? Dan people no fit enter their blessing because dem no make effort. Bible talk say to know if message, teaching, or spirit come from God no be small thing. We must test am well well with scripture and dey pray say make Holy Spirit guide us so we go fit follow only wetin God approve. If you sabi the Lord, you go sabi the source too. E no matter wetin dem talk and who dey talk am, make you know the source. Make you come ask yourself this reflection question. Na how often you dey check the source of the prophecy or teaching wey you dey hear? Which kind steps you fit take today to dey sure say the word wey you hear come from God? You don ever accept something wey you think say na God word, but e no really be? Wetin you learn? Why you think say God want make we always test and check every teaching before we dey accept am? E no matter where you dey, or who you be, or where you dey operate from, e dey important for you to check the source. Make your prayer come be, "Lord, I ask for better wisdom, understanding, and discernment to guide me as I dey test every spirit for this waka of life. For Christ name na I ask. Amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts. Also, a financial seed to continue the work of the ministry to reach people for Christ. You fit follow us on our Telegram channel, na Fresh M Devo, or WhatsApp channel on Fresh Manna channel, or you fit email us on twomenoflight@outlook.com. Your partnership may make a difference. So together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.